Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 3 Me. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel i sorti 52 pour vin 13yenm pozisyon lo lendeks laliberte lapres Raporter San Frontyer, sa i parmi 180 pei. Pour lokazyon Lazournen Laliberte Lapres ki ozordi le 3 Me, Prezidan Ramkalawan in anvoy en mesaz pour montre lapresyasyon pei anver travay dir bann zournalis e bann lenstitisyon medya. E SBC osi in akey sa klasman 13yenm Sesel an dizan ki SBC in zwe en rol enportan dan sa progre par permet bann pwennvi e lopinyon diferan lo son platform. Proze terminal pasaze Lasose lo Zil Eve Praslin i ekspekte konplete dan 6 mwan. Sa i apre ki lagreman in sinyen e premye pyer fondasyon in ganny mete. Lapolis in donn en bilan lo bann lensidan pandan sa wikenn Lafet Travayer. Nouvel Zelan i anvi renouvle relasyon bilateral avek Sesel dan plizyer domenn apre ki son nouvo O Komiser in prezant son dokiman akreditasyon. Nouvobanq i lans NovoConnect, en nouvo laplikasyon ki donn plis servis banker online e amelyor son servis virtyel ki ti pe ofer avan. Nou vwar bann detay aprezan. Pe annan progre dan laliberte lapres isi Sesel. Sa i enn bann konklizyon ki'n sorti dan rapor anyel Raporter San Frontyer ki'n pibliye ozordi. Sesel i klase dan 13yenm pozisyon parmi 180 pei, apre ki'n sorti 52yenm an 2021 e 63yenm an 2020. I osi premye pei lo nivo Lafrik. Raporter San Frontyer i dir ki sa klasman Sesel i akoz vyolasyon laliberte lapres i vreman rar dan Sesel, e sa in vin atraver devlopman kot diversite lavwa ek lopinyon pe ganny eksprimen, e i annan diferan kalite medya e osi sipor ki annan pour zot. I osi annan pour fer lefet ki depi lannen pase, difamasyon i nepli en krim anba lalwa Sesel, me en dimoun i kapab pourswiv en lot dan sa ka sivil. Sa lorganizasyon non gouvernmantal i osi fer remarke ki Sesel i parmi bann rar pei Afriken ki annan plis madanm ki pe travay konman zournalis. Sa 13yenm pozisyon i fer ki Sesel i klase par devan Grann Bretany ki 24yenm pozisyon, Lafrans 26yenm e Lanmerik ki 42yenm. Pour les Seychelles, c'est un pays qui progresse constamment ces dernières années en matière de liberté de la presse, et cette nouvelle photographie reflète, je crois, assez fidèlement la situation sur place, puisque c'est à la fois un pays dans lequel on a enregistré très peu d'exactions contre les journalistes ces dernières années, et par ailleurs un pays dans lequel la liberté de ton a progressé et l'environnement légal aussi a progressé, puisque la diffamation qui était jusqu'à récemment considérée comme un crime a été décriminalisée. Donc ça fait partie des pays dans lesquels l'environnement est considéré comme très favorable, et c'est assez historique, puisque c'est la première fois depuis que RSF sort son classement en 2002 que deux pays africains figurent dans le top 20 du classement, les Seychelles, donc 13e, et la Namibie, 18e. Pour lokazyon Lazournen Laliberte Lapres ozordi le 3 Me, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz pour montre lapresyasyon pei anver travay dir bann zournalis e bann lenstitisyon medya. I dir ki zot zefor pour ki laliberte lekspresyon i kontinyen avanse e asire ki popilasyon i reste byen enformen, i zwe en rol enportan dan progre kontinyel pei. Prezidan in demann avek tou zournalis pour fer zot travay dan en fason enparsyal, baze lo prensip laverite, konesans e ledikasyon, pour ki nou popilasyon i pli byen konpran bann size otour zot. Dan son mesaz, Prezidan i dir ki pandan son ladres pour komemor 6 mwan dan lofis an Avril 2021, apre ki Sesel ti'n sorti 63yenm pour vin 52yenm lo lendeks laliberte lapres Raporter San Frontyer, i ti lans en defi pour pei sorti dan sa pozisyon 52yenm pour bouz anba 25yenm e vin premye dan Lafrik. I dir ki alors i fyer pour note ki pei i pa'n zis ariv lo sa target, me in osi sirpas nou lekspektasyon, kot pour premye fwa nou premye dan Lafrik e 13yenm lo nivo mondyal, kot nou par devan Royaume-Uni, Lafrans, Lalmanny, Laswis, Lostrali e Lanmerik. I dir ki defi ozordi se ki nou fer ankor pli byen. I demann plis zenn pour pran sa karyer nob zournalizm e ankouraz bann ki deza dan sa profesyon pour donn tou zot mye anmezir ki zot batir sa katriyenm pilye nou demokrasi. Prezidan i konklir son mesaz an dizan ki laliberte lapres akonpannyen par laliberte i de prensip ki pou ed Sesel vin enn bann gran demokrasi avek rann kont e bonn gouvernans koman bann prensip kle. E SBC osi in akeyir sa klasman 13yenm Sesel, an dizan ki SBC in zwe en rol enportan dan sa progre par permet bann pwennvi e lopinyon diferan lo son platform. Sef Egzekitif SBC, Berard Dupre, in dir ki i krwar ki SBC in zwe en rol enportan dan sa progre par permet bann pwennvi e lopinyon diferan dan son platform, atraver ki swa son nouvel oubyen progranm tel ki Lopinyon, Dyalog an Direk, progranm parti politik, Open Microphone, Mic Live, e lezot progranm ki les dimoun eksprim zot libreman e an fezan sa, ankouraz plis tolerans ek respe pour lezot. Msye Dupre in osi note ki pandan sa bann dernyen lannen, in annan plis konferans lapres, e sa in permet lodyans swiv bann konteni an antye, e anmenmtan, in osi ofer bann sesyon Lasanble Nasyonal e Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, an direk e repete. Lo tenm pour sa lannen ki zournalis menase par teknolozi, Msye Dupre in dir ki sa tenm i devret averti nou ki letan zournalis i ganny menase, lademokrasi ek laliberte ki vin avek i osi ganny menase. In dir ki menm si nou pei in fer progre, nou bezwen reste konsyan ki serten pei ki ti par devan Sesel dan lendeks lannen pase in desann sa lannen. En lendikasyon ki bann tel progre i kapab fasilman ganny ranverse si napa zournalizm endepandan, for e enparsyel. In termin son mesaz par remersye tou zournalis dan pei pour louvraz ki zot pe fer, espesyalman bann zournalis SBC ki fer fas avek bokou kritik ki souvan pa fonde letan zot pe fer zot louvraz. Senk dimoun i ankor admit lopital, zot parmi 11 dan sa 37 pasaze bis SPTC ki ti dan en aksidan bomaten ant sa bis avek en loto. Sa madanm pasaze ki ti dan loto in ganny trete pour douler dan kote gos son lekor e ganny large. Drayver sa bis li in ganny tretman pour douler lo son lekor antye apre ki de zonm in raporte bat li swivan sa aksidan. Lapolis in dir ki sispe dan sa ka ti ganny arete sir plas e pe pas atraver prosedir lanket. Sa bis ti sorti Montagne Posée an desandan lavil e sa transpor ti pe al ver Anse aux Pins. An rezilta sa aksidan, sa bis ti osi bat dan en transpor. Sa transpor ti vid e i ti'n park obor semen. Sa aksidan ti ariv Talbot Cascade ver 10h25 bomaten. De lanmor, en lensidan dan lanmer Praslin kot en fiy 9 an ti resevwar tretman lopital apre ganny large, e 25 aksidan in ganny rekorde pandan sa 4 zour wikenn, depi Vandredi le 29 Avril ziska yer Lendi le 2 Me. In osi annan ka vol, dimoun manke parmi lezot ki lapolis in raporte. Me an zeneral, sa lafors i dir ki zot byen satisfe vi ki napa okenn gro aksidan serye ki'n arive. Nou annan en msye ki reste Anse Baleine. In ganny trouve kot son lakour anndan lakaz. Ti annan injury lo li e in ganny transporte lopital. Annefe, in passed away. Sa lensidan ti ariv granmaten le 30 e in passed away le 1er lopital. E zisteman, lapolis pe fer lanket dan sa ka, swivan sa rapor. E ziska prezan, napa okenn dimoun ki'n ganny arete or petet en dimoun ki'n ganny trouve ouswa dir sispe dan sa case. Me lanket i ankor ongoing. E i annan osi rezilta letopsi ki nou pe atann pour nou determin egzakt lakoz son lanmor. Osi, rapor en msye ki ti ganny dekouver mor dan son lakaz Les Mamelles, en msye 57 an, sa ti Dimans. E li sa msye, en msye mon konpran ki ti reste tousel dan en pti lakaz. E la osi nou pe atann rezilta letopsi pour nou determin lakoz, petet etabli osi sirkonstans atraver lanket dan son lanmor. Nou bann roadblock, stop and search, ouswa patrol an zeneral ki'n ganny monte okour sa moman festivite, weekend festivite ki'n ase long, wi, in annan obzervasyon, in annan kontravansyon ki'n ganny pran avek bann drivers ki pe drive anba lenfliyans lalkol. Tes ki'n ganny fer lo zot i montre ki nivo lalkol dan lekor i par lao limit preskri par lalwa. E sa, byensir, zot pou ganny prosekite. Apre, i annan bann dimoun ki pe konsonm lalkol dan transpor, lo semen. La osi, i annan bann prosedir, i kontravansyon, i kont lalwa. E la osi, i annan bann prosedir, bann dimoun pe ganny pas atraver bann formalite neseser pour zot kapab ganny prosekite. Dan landrwa piblik osi, i annan en bon pe dimoun, ouswa pa mal dimoun ki'n ganny arete pe konsonm lalkol. Me erezman, dan bann aksidan ki'n ganny raporte, apepre 25 koumsa pandan weekend, nou pe koz Vandredi ziska le 2 la, nou napa aksidan ki'n serye, kot nou'n bezwen annan dimoun ki'n resevwar tretman pour blesir grav, ki'n raport lopital. Anfet, mon krwar in annan omwen enn ouswa de casualty dan bann lensidan, aksidan ki'n arive okour weekend. Plizoumwen bann aksidan kot domaz in avek bann veikil zot menm. Ki montre pour dir malgre i annan tou sa mouvman, i annan serten, bokou dimoun ki petet in pran en pe zot responsabilite akoz zot pa'n fer bann gro aksidan. Asistan Sirentandan Toussaint in osi met lanfaz lo kantite resours ki zot servi pour rod en dimoun ler i ganny raporte manke e ler zot dekouver swa sa endividi i kot en manm fanmir ouswa i kot en lot dimoun sen e sof. I malere ki ankor annan bann dimoun, sirtou adilt, ki pa pe pran zot responsabilite e met presyon initil lo lezot dimoun, ki se swa zot fanmir, manm fanmir, ki se swa bann lotorite ki involve ouswa ki konsernen avek bann sitiasyon ler i arive. E sa ki pli malere, se ki enn parmi sa bann dimoun ki'n raporte manke, nou'n ganny enformen ki i kot enn manm son fanmir. Kan i ti vin kot manm son fanmir, sa petet i a reste pour nou etabli, ou petet mon napa lenformasyon ki i annan serten zofisye ki konnen, me selman in ganny trouve kot enn manm son fanmir. I enportan note ki bann letan kot lapolis pe angaze, depans lenerzi, resours pour rod enn ouswa de ouswa trwa dimoun ki pe ganny raporte manke pandan en menm letan, i met pa mal presyon lo nou bann resours, sirtou imen, e osi nou bann transpor. Akoz i annan en bon pe scene pour nou respond. Ti kapab fer diferans dan lavi bann dimoun ki vreman pli bezwen nou servis a sa moman. Sa ki malere pour dir, se ki lapolis napa rekour pour li fer en dimoun pey pour depans ki'n fer pour rod li. Ziska prezan, relasyon avek bann rapor ki'n fer kot en dimoun in sorti, in ale 3 zour, 4 zour, in absante, apre finalman ou konpran pour dir i ti sen e sof dan en landrwa ki byen secure, i pa ti dan okenn sitiasyon kot son lavi ti pou an danze e lezot. Me par kont, i annan lensidan ki lapolis tret vreman serye. E lapolis i dir ki Brian Riza Julie, 28 an, sorti Mont Buxton, ki ti'n ganny raporte manke yer, in ganny retrouve kot lakour enn son fanmir sen e sof. Nou pran en lot size aprezan. Praslin i ekspekte ganny son nouvo terminal pasaze ki pou baze lo Zil Eve ankor dan 6 mwan. Sa i apre sinyatir lagreman ant kontrakter e lotorite por. Se lakonpannyen Hari Krishna Builders ki'n ganny kontra pour fer sa proze. Sete Minis pour Transpor Anthony Derjacques e responsab Hari Krishna Builders ki ti met premye blok fondasyon pour konmans konstriksyon sa terminal. Parmi bann fasilite ki pou annan dan nouvo terminal, i lasal espere, laboutik e lezot fasilite ki pou anmenn plis konfor pour pasaze. I pou mezir 550 met kare e i ekspekte ranplas sa enn aktyel. Sa proze pou kout anviron 12.8 milyon roupi. Ler i ti pe adres envite, Minis Derjacques ti dir ki devlopman ki pe arive lo bann por dan pei pou ede rezoud plizyer defi ki sa lotorite ti pe fer fas avek e donn meyer servis kliyan ki servi sa fasilite. Nou'n war bann investors ki'n vini pour fer dredging pour nou kapab akonpli enn bann pli gran proze Sesel, savedir pour agrandi e pour etabli nouvo por Victoria. Savedir fer ki Por avek Minister Transpor pe bouz vreman vitman pour met an plas bann proze e pour agrandi nou lekonomi pour nou pei e pour nou pep. Moman in arive pour ki fasilite pasaze modern i ganny konstri e i ganny servi isi. Nou osi rapel ki lontan nou ti debark lo bann bato lavwal ki ti anmenn nou lo Praslin e bann lezot zil. Avek lakantite viziter ki'n ogmante pandan bann lannen, nou bann investors Seselwa pa'n ezite pour devlop sa sekter par entrodwir bann high speed ferry ki'n fer larout Mahé Praslin dan 1 erdtan, Praslin La Digue dan 15 minit. Mon oule felisit zot. Se sa bann investment ki'n ogmant standar servis ki Sesel i ofer konman en destinasyon touristik. Ek avek en nouvo lasose ek passenger terminal, gouvernman ek Lotorite Por pe elev standar ki nou tou nou merite. Lo son kote, Sef Egzekitif Lotorite Por i dir sa lotorite i satisfe avek prosedir pour donn kontra e proze an zeneral. Vandredi le 29 avril 2022, i mark en lot letap tre enportan dan devlopman lenfrastriktir portyer isi lo Praslin. Sa proze ki pou konmanse tre byento, i form par plan devlopman konpreansif ki Lotorite Por i annan pour bann lenfrastriktir portyer ki anba son responsabilite. Parey nou deza konnen, konektivite maritim ant nou bann zil i en laspe tre enportan e in zwe en rol kle dan bann devlopman ki'n arive isi Praslin dan bann lannen ki'n pase. Konman dezyenm zil prensipal, Praslin i ganny frekante par bokou dimoun sorti lo Mahé, an plis ki sa kantite touris ki swazir sa zil konman zot destinasyon prefere pour zot vakans isi Sesel. Statistik i montre ki i annan anviron plis ki 500 000 pasaze ki pe sirkile atraver mwayen maritim ant Mahé ek Praslin tou le lannen. Sa sif i demontre nivo trafik pasaze ki pas an tranzit lo nou fasilite portyer e i donn en lendikasyon enportan pour nou kot Lotorite Por pour kontinyen amelyor servis e fasilite ki nou ofer manm piblik e osi bann viziter. Dan en lot konteks, i osi enportan pour fer resorti ki servis transportasyon ant nou bann zil in amelyore pandan bann lannen ki'n pase. Bann bato ki pe deservi nou bann zil pe donn en bon servis de kalite e alors i toutafe normal ki sa servis ki bann pasaze i eksperyanse lo sa bann bato i osi ganny konplemante par bann lenfrastriktir portyer ki lo menm nivo. En zabitan Baie Ste Anne ki reste aletranze e ki detanzantan i vin rann vizit son fanmir Sesel, i dir i kontan pour war en tel devlopman lo Praslin. Mon krwar i en bon keksoz parski mon war laba i tro bokou congestion, ler bato i vini, en bato La Digue, en bato Mahé, pasaze pe antre, sorti. Responsab proze terminal lo Zil Eve, Depite Direkter Zesyon Proze kot Lotorite Por, Dean Zelim, i donn plis leksplikasyon lo sa proze. Sa ki la i pour car park ki nou pou servi pour le moman. Sa i bann aranzman taxi and buses. E sa i pour passenger terminal. Ki nou'n sey fer, nou'n sey kas trafik pour anpes maksimonm dimoun vin isi. So touris avek taxi ki pe vin pran bis, DMCs avek taxi, konmsi sa gro kantite piblik ki debarke, kliyan, i vin through bus, bis ekskirsyon ek taxi. Prezan dimoun ki pe marse li, i servi son zebra, i koupe. And dimoun ki vin pran car hires and pick-up, i annan pick-up ki pou ganny fer la, i annan pick-up ki pou deroule la. Ok. And it's all sorted out par bann taxi bays. Taxi pou queue la, e natirelman, ler devan in vid, zot vini. Lotorite distrik, le de distrik, lo Praslin, Churchill Gill e Wavel Woodcock, i dir sa proze pou anmenn bokou plis benefis pour zot zabitan. Sa nouvo terminal la, sa ki nou'n vwar pe konmanse la, sa i pou ede dan lo en baz ekonomik e osi pour zabitan. Akoz parey ou konnen, touris i domin aktivite ekonomik lo Praslin e en terminal ki alaoter i pou adres bokou keksoz pour nou e i a kontribye pour viziter kontinyen vin kot nou. Mwan, mon krwar i en fasilite vreman neseser pour deservi bann inter-island ferries, anmenmtan nou bann zabitan ki pran bato pour al Mahé ouswa sorti Mahé pour vin Praslin. Alor, mon krwar lepep Praslin an zeneral, nou byen kontan, nou satisfe ki finalman sa proze ozordi pe materyalize. Kontrakter sa proze i dir si tou keksoz i mars dapre plan, ver lafen Oktob ouswa boner Novanm, zot pou rann proze avek Lotorite Por. Nou'n fini konmans anmenn nou bann lekipman, nou'n fini konmans fer nou bann, lo kote bann netwayaz, nou'n fini konmans fer. Anmenmtan nou'n konmans fer bann excavation e bann stockpile ki nou pe war laba, nou bezwen tir li kot i ete. Savedir anmenmtan nou pou kontinyen fer fondasyon, anmenmtan nou pou soz li. E lo kote travay, mon'n fini organiz bann lekipman lo sa. En delegasyon Fon Moneter Enternasyonal, IMF, i an se moman dan pei a la demann gouvernman pou revwar dezyenm progranm led ki pe donn gouvernman Sesel. Bomaten, sa delegasyon dirize par sef misyon IMF Sesel, akonpannyen par ekonomis IMF, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers e Gouverner Labank Santral, ti rankontre Prezidan Ramkalawan. This is something that we do in Seychelles every 2 years, as well as in all of our other member states. So right now we are in the middle of those discussions. We have had very fruitful discussion with the Ministry of Finance, with the Central Bank. Now we had a courtesy meeting with the President, and we'll continue discussing this week. And we'll have a press briefing at the end on Monday 9, once the discussions are concluded. So I don't have much to tell you today, because, except that we are having very interesting exchanges, but we will meet again on Monday 9. Nouvel Zelann i oule renouvle son relasyon bilateral avek Sesel dan komers, sanzman klima, kontrol lafrontyer e lezot domenn. Sa ti serten size ki nouvo O Komiser Nouvel Zelann, Michael Upton, in diskite avek Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Afif apre ki in prezant son dokiman akreditasyon State House ozordi bomaten. Sa lannen i mark 30 an depi ki le de pei in etabli relasyon diplomatik. O Komiser Upton i baze Addis Ababa, Letyopi, e i osi akredite dan bann pei rezyon Korn Lafrik e Linyon Afriken. We're very keen to look at areas of sharing experience and knowledge, particularly in the area of border control is an area of concern that His Excellency raised with me today. So we will explore what is possible there, particularly to look at what can be done around addressing illicit flows of illicit substances. Multilaterally, we also talked around the importance of climate change, with the COP27 happening in Egypt later this year. It's very important that the world moves forward towards implementation. New Zealand has made a contribution towards financing of $1.3 billion over from 2022 to 2025, with 50% of those finances being targeted towards adaptation. So that's a demonstration of our commitment in that space. We also discussed the upcoming Commonwealth Heads of Government meeting in Kigali in June. There's a range of important topics to be resolved at that meeting, and also we're very keen from a New Zealand perspective to see that the Commonwealth comes together and can contribute in very targeted ways, particularly in the areas of human rights, democracy and the rule of law. And finally, we also had a conversation around the multilateral challenges, in particular the Putin's invasion of the Ukraine by Russia, and just expressing our concern and that New Zealand stands with the international community, and we've been very grateful of Seychelles' support of Ukraine in that fora, and His Excellency affirmed Seychelles' non-aligned position and its commitment to speaking out on issues of its concern. Nouvobanq pe amelyor leksperyans pour son kliyan ki servi son servis online. Sa i vin avek en nouvo app apele Nouvo Connect ki son kliyan pou kapab konmans servi dan de trwa zour. I pou aprezan pli fasil pour kliyan navig lo sa aplikasyon kot plis servis parey peyman, transfer dan nenport ki kont banker isi ouswa aletranze, e-top up, peyman bil e peyman an servan QR code, parmi lezot. Ti dan en konferans lapres kot Nouvobanq ki Depite Sef Egzekitif Michael Benstrong ti anons lansman sa nouvo mobile banking app ki in dir in pran kont demann bann kliyan zot menm. Ti an boner 2020, avek larive pandemik COVID-19, ki Nouvobanq ti premye fwa entrodwir son servis nimerik, an dot mo online banking. De la, lakantite kliyan ki servi sa servis in ogmante, e avek nouvo devlopman, osi prenon kont konsern ki son bann kliyan in leve, Nouvobanq in fer monte nivo son servis online e in osi travay lo en nouvo mobile app ki pou lanse dan de trwa zour. Nouvo Connect. Nouvo Connect i non ki zot in donn sa nouvo prodwi ki vin avek plis opsyon pour son kliyan, ki enkli bann biznes e bann endividi. Dan en konferans lapres kot Nouvobanq ozordi, Depite Sef Egzekitif Michael Benstrong i anons larive Nouvo Connect. I en prodwi kot nou pe ankouraz nou bann kliyan pour move away from servi bokou cash pour fer zot peyman, be servi zot bann other forms digital pour zot fer peyman ki i ava evite ki zot bezwen antre dan labank, al dan en queue pour zot kapab ganny akse avek zot larzan ki dan zot kont. E bann servis ki i pou egziste lo sa toulede, lo toule platform, lo nou mobile app avek lo nou online banking, ou kapab ganny akse avek ou current oubyen savings account, ou kapab fer peyman within Nouvobanq, e osi ou kapab fer peyman, fer konmsi ou en dimoun ou pe pey li, i dan en lot labank, ou kapab otomatikman fer peyman dan sa kont sa dimoun, oubyen si ou anvi transfer larzan dan en lot kont, dan en lot labank, ou kapab osi servi both ou mobile app avek ou online banking pour ou kapab fer. Pou osi annan en seksyon pour loans, kot kliyan i kapab regard zot performans, vwar bann kriter pour kalifye en loan, e menm kalkil zot repeyman loan. Sepandan, pour finaliz laplikasyon loan, kliyan pou bezwen al kot labank. I pou osi annan en feature ki nou santi i en demann ki bokou nou bann kliyan in demande kot zot kapab vwar lafason zot pe depanse, lafason ki zot manage zot bidze dan lakour. I annan en chart ki anmezir ou depanse tou le mwan, i update lo sa app. E sa mon santi i ava ed bokou nou bann kliyan in terms of management of their financial. Nouvo Connect pou donn bann kliyan Nouvobanq opsyon pour pey plizyer bills online, zot pou menm kapab cancel zot kart zot menm. Kliyan sepandan pa kapab ouver nouvo kont. Pour ouver nouvo kont, nou annan en pe regilasyon ki nou bezwen comply with. Sa bann regilasyon, bann lalwa AML avek CFT. Nou okouran ki annan serten kliyan, sirtou bann zenn kliyan, ki i ganny difikilte pour anmenn, par egzanp, en utility bills, be selman i annan alternative. E sa mon ava advise sa bann kliyan pour have en konversasyon avek zot customer service officer, ki ava dir zot ki bann alternative ki egziste pour zot kapab comply with sa bann regilasyon. Kliyan pou annan sa swa pour pey zot komisyon an servan QR code lo zot telefonn, dan plas servi larzan likid, debit ou credit card. Sa QR code i en mobile app fonksyon kot dimoun i kapab al, letan zot a fer zot shopping, zot kapab pa servi zot debit card. So, alternatively, ou kapab servi sa QR code. Selman i provided ki sa marsan li osi tou i annan son fonksyon QR code. So, QR code to QR code, ou kapab effect payments. E sa platform i very secure. E in ganny teste both local ek enternasyonal, in proven ki very secure sa platform. Tousala pe ganny fer pour dekouraz dimoun pour vin labank fizikman, pour vin fer bann gran gran laliny e pour redwir servi papye. Ler sa servis i konmanse le 5 Me, bann kliyan ki deza anrezistre pour online banking pou otomatikman ganny transfer lo sa nouvo versyon, tandis ki nouvo kliyan pou bezwen fer laplikasyon pour ganny akse avek sa servis ki pou nanryen. 22 travayer sosyal in ganny lenformasyon de baz lo fason pour asiste bann fanmir ki enn zot manm i annan Alzheimer's. Zot ti ganny sa bann lenformasyon dan en latelye ki Fondasyon Alzheimer ti organize resaman, sa ti kot lasal formasyon Cable and Wireless. Premye group 10 travayer sosyal ti partisip dan latelye ki Fondasyon Alzheimer ti organize semenn le 23 Avril. Sa ti swiv par en latelye pour 12 lezot son semenn answit. Bi sete pour donn sa bann travayer sosyal lenformasyon de baz lo fason pour asiste bann fanmir ki enn zot manm i annan Alzheimer. Bann eksper in dir ki en dimoun ki annan Alzheimer i devlop bann siny ki enkli pa oule koze, pa oule sosyalize, pa rapel bann keksoz ki zot fek fini fer, e menm kit lakour san konnen kote zot pe ale. Petet dan lepase, zot ti abitye pran zot sak al travay dan bomaten, e zot ankor annan sa routin. En fe ki'n prouve, parey sa video i montre, ki pasyan Alzheimer i reazir avek bann routin ki zot ti abitye avek. Dokter Anya Rousseau in fer resorti ki en dimoun i bezwen fer en seri tes avan determinen si i annan Alzheimer. Ou war sa pasyan napa thyroid, napa sleep apnea, napa lack of vitamin B12, napa brain tumor. Prezan ou rule out tou sa bann posibilite ki looks like dementia. Prezan ou dir sa pasyan si napa tou sa la, i bezwen annan en dementia. E si i annan dementia, i bezwen annan Alzheimer. Akoz Alzheimer, dan 10 pasyan ki ganny Alzheimer, 5 to 7 i pou ganny Alzheimer dementia. Pran swen avek en dimoun ki annan Alzheimer i demann bokou fizikman e emosyonnelman. En travayer sosyal, Nadège Camille, in dir ki sa bann lenformasyon ki zot in gannyen pou permet travayer sosyal idantifye e alert fondasyon lo bann nouvo ka Alzheimer ki zot rankontre ler zot pe fer vizit kot bann lakour. Dan distrik kot mon travay, mon annan sa bann pasyan ki ganny Alzheimer. Mon vwar mwan bokou fwa ou bezwen al vwar zot, al get zot, donn sipor, donn bokou sipor lafanmir, rod sipor ek lezot lazans pour zot. Zot perdi bokou zot sense, abilite pour zot konpran keksoz, pour zot kominike. Prezan sa dimoun ki pe care pour zot osi i vreman difisil, i difisil. I annan letan ki manm fanmir, zot pa konnen ki mannyer zot pou fer, zot pa konnen ki mannyer zot pou deal avek. So nou vwar nou konman sa travayer sosyal, nou bezwen antre, donn bokou, bokou. Toultan nou vwar nou bezwen donn bokou sipor avek lafanmir. En manm Fondasyon Alzheimer, Nan Lyonnais, in lans lapel pour plis lasistans, enkli lasistans sorti kot gouvernman. Nou pe prezimen pour dir i annan bokou plis viktim Alzheimer's ki kanser. Nou ti a kontan ed tou sa bann dimoun, me konman en fondasyon, nou osi nou travay lo en sistenm volontarya, e i pa posib pour al ed zot tou. Nou annan bann support group meeting ki nou run tanzantan. Nou annan bann home visit, nou ti a kontan fer plis, nou mank resours nou osi. Donk, nou bezwen kolaborasyon bokou plis diferan parti lakominote pour nou fer bon travay. I estimen ki annan 1500 a 2000 dimoun ki pe viv avek Alzheimer dan pei. E se avek nou nouvel an bref ki mon pou termin sa bilten pour sa Mardi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Ankor dan en pti moman ou pou kapab swiv nou nouvel sports e apre sa, i pou annan progranm Economic Watch. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.